sondeando en un viejo farol. De nuevo el carnaval, de nuevo pecado inmortal, de nuevo le robamos letras a los patos cabreros del 72. Será que la ansiedad de regresar nos cayó mal. La panza es un volcán. Ya me comí bolechón caliente en el camión. Queda más lindo poéticamente culpar a la ansiedad. Esa ansiedad que carcome mi herida al volver. Tiene igual. Se compara con ganas un viaje, una casa, un coche de 2016. En la rifa de arquitectura. Kilómetros de ahorro, ascensores, subas. Los repuestos que en plaza están baratos y ahí que gozas. Así de grande es el gusto de volver carnaval. Qué gusto es cantarle a mi gente, la gente que me sigue igual y sin importar que suene desafinado y los chistes se han trillado, sello la remar igual. Nos va a volver a cantar así, che. Ni me diga, Rodrigo, qué gusto volver. Venirse al teatro de verano, comerse un choricito al pan, jugarse un binguito, escucharse una murguita. ¡Qué gusto, Rodrigo! No, pero estamos hablando de otra cosa. Los gustos son cosas más grandes como, no sé, viajar por el mundo, cambiar el auto, comprarte una casa. Y vos me estás hablando de los gustos chiquitos. ¿Gustos chiquitos como lo de tu novia? Gustos. Esos son bustitos. Busto chiquito, que es una cosa completamente diferente. Acá estamos hablando de los gustitos, que son esos pequeños placeres que suceden en un preciso instante y cuando pasan nos dan flor de satisfacción. Flor de satisfacción te da. Hay muchas cosas que nos llenan de emoción, que son simples, generan alegría. Pequeñas cosas que te sorprenderán, gustitos que disfrutamos día a día. Son gustitos. Parado en el bondi, el asiento anhelas. Gustito es que bajen y te puedas sentar. Gustito, eso sí que darse un gustito. Cuando vas al banco y repleto está. Pero mira la cola que hay. En ese 80 se va uno y te da el 15. Eso
pase un amigo y te quiera llevar. Al buscar el auto resignado sacas 100 pesitos para darle cuida con chicuna. Al llegar ya no estás, te subís sin pensar. Al paro arranca los 10 pesos, te ahorra gustito. Eso sí que darse un gustito. Hay gustitos para todos, encontramos varios modos, no existe regla establecida. Por eso nos topamos con gustitos muy extraños, como ese hombre nos contará enseguida. Mi gustito es trabajar en tienda. Es un gustito, pero más gusto seguro da. La maleta roja cuando se acaba y dejarlo limpio al pasar el pan. Sacar la cera de las orejas con la llave de tu hogar. Parece un taco, una chanchada, pero un segundo reflexiona. Es un gustito que da limpito y cotonete no precisas. Y ni te digo lo bien que abre, bien aceitada. Ella quedará en la vida el gustito que nunca. Como irse a la playa en enero con el mate y de cross. Pero te juro, no es nada agradable y se sufre en pira. Y aunque la gente finja disfrutarlo, yo sé bien que no. Es que si hablamos de gustitos, tenemos que hablar de la playa. Qué lugar que está repleto de pequeños placeres. Es como un oasis de gustitos. Vos fijate, tenés la arena, el mar, el sol, las chicas en bikini, el guardavidas. Qué es lo que genera el guardavidas, las minas, una cosa de loco. Es algo increíble, mirá. Mira lo que te digo, el guardavidas, y así como lo ves, se le ponen al costado de la garita esa de guardavidas abajo, se le instalan todas ahí y están toda la tarde achicharrándose al sol. Es increíble lo de guardavidas. Pero en fin, la playa es un lugar repleto de gustitos y como todo lugar repleto de pequeños placeres, también tiene sus complicaciones. Como todo lugar repleto de gustitos, también tiene sus problemas. Ir a la playa en flor de problema. El agua está helada, la arena que pela. Abrí la sombrilla de esto que se vuela. ¡Cuidado, señora! Se clava en el pecho de una pobre abuela. Tenés a la madre que por precaución se eleva la mano con el protector. Le pone abundante a su hijo varón. Parece un mimo, le pone hasta el short. Ahora sí, mi amor, podés tomar contacto con la naturaleza tranquilo. ¡Vaya, vaya! Si al agua va generalmente está llena de agua viva, de tapioca y algas verdes de mar, la sal y te pica hasta el alma. Y si descansas en la arena tomando sol, te encontrás siempre pasa el botija chico que va al agua y te llena de arena al pasar. Cuidado, ahí viene el perro que baja suelto y anda por todos lados. Y ve cómo se acerca y cara al castillito de ese niño de al lado. Te asusta que se vete
prefectura, con 40 grados de media champion se va. Los pies repodridos, llenitos de hongos, vendrá. Y el de los helados, con ese cantito especial. Me cobra un palito, 50 pesitos o más. Bueno, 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 llegó el profe de Zumba. ¡Ay, divino! Llegó el profe de Zumba a la playa. A ver, necesito que todos se paren. A ver, dame luz de arriba. Todo el mundo arriba. Vamos, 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 vamos. Mirá, ¡opa! Todos arriba, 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 arriba. Nos paramos de la reposera. Más arriba, ¿cómo estás, Agite? Vamos a estirar un poquito antes de la zumba. Mirá, manos arriba, manos arriba. Voy para un costado. Voy para el otro costado. Voy al medio y aflojo. No, no, el aflojo tiene que ser aflojo, si no, no sirve. Arriba, arriba de nuevo. A un costado, al otro costado, al medio y aflojo. Ahora sí, cortame ahí la batería, por favor. Cortame, te voy a pedir, DJ, que me mandes música. Es bien fácil la coreo. Ey, son cuatro pasitos bien fácil, la hago yo, cualquiera. Mirá, ¿estamos ahí? Lo escucho. ¡Opa! A ver, arriba. Arriba, arriba. Y ojo que sale. ¡Oh, oh, oh! ¡Bato el merengue! ¡Bato el merengue! ¡Bato el merengue! ¡Bato el merengue! ¡Agua y cangrejo! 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 ¡No veo! ¡Meneo! ¡No veo los meneos! ¡Ole! ¡Meneo! ¡Aplaudo, aplaudo, aplaudo! Bajo el merengue, bajo el merengue, bajo el cangrejo, bajo el cangrejo, meneo, meneo, bajo el merengue, bajo el merengue, una más, bajo el merengue, bajo el merengue, bajo el cangrejo, bajo el cangrejo, meneo, última, meneo, nos vamos a aplaudir, bueno. Hola, chiquito. ¿Qué haces solito en la playa? Bueno, estoy en la playa porque me gusta la playa. ¡Qué divino! Me gusta el agua, me gusta la arena, me gusta hacer castillitos. Una vez hice un castillito con palitos de helados y piedritas de colores. ¡Qué creativo! Me gusta el arte, me gusta contarte, Martín Duarte. ¡Arte! ¡Todo tipo de arte! ¡Ay, qué lindo! Chiquito, decime, ¿vos viniste solo a la playa? ¿Dónde están tus papás, mi amor? Bueno, vine con mis padres, pero ellos, como todas las parejas, discuten mucho y a veces se olvidan de mí. Tienen problemas. Ajá. Una vez empezaron a discutir tanto en casa que me dejaron abajo con la tele. No te me puedo dijeron creer. Que suba el volumen muy, muy alto. Y tienen una forma muy extraña de reconciliarse. ¿Y cuál es? Se guardan en el cuarto, se empiezan a dar besos, se escuchan ruidos. Siempre se reconcilian igual. Yo no sé qué hacen. Otra vez fuimos un fin de semana a Piriápolis. Fuimos al Cerro San Antonio y antes de subir al cerro empezaron a discutir abajo y me dejaron solo 2 horas en la sillita colgado. Y yo estaba esperando y ahora lo mismo. Se empezaron a pelear y ahora se están reconciliando entre los médanos y yo acá solo esperando para hacer castillitos. Así que como todas las parejas, ellos también tienen sus problemas. Darse el gustito de vivir en pareja es algo especial. No es nada sencillo convivir sin problemas, entablar un hogar. Hay que ser precavidos, estudiar el partido y no dejarse llevar. Elegir bien la clase de persona con quien decidirse a encarar. Y pensar que una vez que elegí tu pareja ya no hay vuelta atrás. O si bien puede haber
más complicado que hay. Hace 20 años y un día que vivo con él. Hace 20 años y un día no lo dejo de ver. Por más que sea un gustito, vivir acompañado. No es lo mismo vivir con tu novia que vivir con tu hermano. Si amés, soy yo. ¿Por qué seguís acá? ¿Y a dónde querés que vaya? Andate. ¿Por qué? Porque ahora soy yo el que quiere estar sin ti. Por eso vete, olvida el padre, a mi vaso, mi fémur y toda esta pierna. Jamás me pude desprender. Vete, tenés gustos raros, una noche mamado, me llevaste engañado, una salida de a cuatro, terminé con dos trabas chuponeando en el auto. De Raúl me enamoré. Vete, no te necesito, te llevé a un fútbol chico, como a dos nos contaron en el mismo cuadro, jugamos con cuatro, nos cagaron a goles y el doble pagamos. Ese día me esquincé. Que ya no te aguanto, fuimos pa'l estadio con la banda del parque. Y vos que sos mancha, fuiste camuflado. Te pedí de rodillas, te quedaras callado. Hice un vuelta a la yeta, te paraste a gritar. ¡Oh! ¡Nos cagaron a palo! Y siempre nos cagaron a palo por tu culpa. ¿Cómo vas a gritar ese gol? ¡No te aguanto más! Entonces vete, olvida que existo, que me conociste. Y no te sorprendas que una mañana te despierte el ruido de una motosierra. ¡No, no, no! ¡Está loco! ¡Está loco! Y entre tantos gustitos, no permitimos distendernos un segundo. Mantenemos la mirada fija, inmóvil, obsesionados con lograr determinados objetivos. Pero determinados objetivos establecidos, determinadas ambiciones y determinados gustos. Nacimos para vivir persiguiendo los placeres. Deseamos todo aquello que un gran gusto nos genere. Soñamos con sacar el 5 de oro acumulado. Viajar en un crucero enorme por el Mediterráneo. Llegamos a vivir y morir por esos gustos. Comprar una gran casa y cambiar el Fiat Uno. Estar actualizado, ser lo último en la moda. Y ser aquel que a nadie incomoda. De este vaso, escalar los peldaños, aplastando la cabeza del que está a tu lado. De eso se trata, para eso estamos adoctrinados. Y morimos por comprar ese Levi's apretado. No seduce lo que vende la televisión. Esclavo de esos gustos estipulados con alteración. Para que estemos confundidos por el resplandor. Que yo puedo y vos no. Correr detrás de la felicidad. Sin encontrar una salida en este juego de azar. Dame la mano y vamos a dar vuelta el mundo. A cambiar, reinventar. Demos vuelta el mundo. Quiero ser capaz de ir más allá. No conformarme simplemente con lo que quieren hacerme conformar. Poder darme los gustos que realmente me quiero dar y no responder a estereotipos de felicidad. Poder crear mi propio camino y no alcanzar repetidos destinos. Mutar, cambiar, transformar sin ningún susto. Darme el gusto de vivir y no vivir simplemente para darme el gusto. Dame la mano y vamos a dar vuelta el mundo. Bueno, otra vez solo. Ya se podrán imaginar lo que están haciendo mis padres. Se están reconciliando entre bambalinas. Y ahora les tengo que contar cuál es mi gustito preferido.
Mi gustito es estar con mi abuelo, porque él es muy bueno, me regala caramelos, chupetines, alfajores. Tengo 9 años y 8 tratamientos de conducto, pero yo lo amo mucho igual. También me gusta ir con mi abuelo a la casa del campo, a nadar. Él nada muy bien, es campeón de natación. Un día fuimos a la laguna y estuvo 3 horas haciendo la plancha, hasta que se lo llevó una ambulancia. Y desde ese día que no veo más a mi abuelo. Y ya no puedo dormir, porque no tengo más nono. Pero por suerte ahora me lo trajeron en una cajita y a veces armo castillitos. Capaz que se me fue mucho eso. Pero bueno, otro gustito también es enganchar como te cante una canción final. Y ahí se viene. Escucha. Aquel lugar donde soñó alguna vez.
Último verso en el fin.